Oba wan wie daut to Menschen vetalen, dan jleewen dee, kaun ekj Dietsch räden? Dan jleewen dee, wie sent Heretics, dan jleewen dee, daut wie sent von Soton besäten. Nu, wie vetalden väajen Sindach von Eenichkjeit, un ekj säd junt dan aul, ekj wudd twee Dinja vesieekjen to doonen. Väajen Sindach vetald wie von Eenichkjeit en de lokale Kjoakj. Wie vetalden von woo wie Unity kjennen haben en eene Grupp, wua wie lokal sent, wua wie tus sent. Un vondoag woa wie doa vetalen von Eenichkjeit en de universale Kjoakj. Un de Unjascheet von dise twee Kjoakjen es bloos daut eene, de lokale Kjoakj es wua emma wie, nich wua emma, oba met wäm emma wie ons vesaumlen doonen. De lokale Kjoakj es nich onbedinjt een Jebied, daut es nich eene Städ, daut es nich een Plauz, oba daut sent Menschen, met woone wie derch de Wäakj vesaumlen doonen, met woone wie bäden doonen, met woone wie toop schaufen doonen, met Menschen, woone doa Jesus kjanen un woone doa onse Breeda un Sestren sent, lokal. Daut heet de lokale Kjoakj. Oba de universale Kjoakj es aule Christen. Nu, ekj saj nich aule Religion, ekj saj nich aule Menschen, aule Christen, woone doa derch Jesus sien Bloot jewoschen sent un waut sikj opp de Welt vestreit haben. Un daut moakt eene universale Kjoakj, because daut sent eene gaunze Rieej von lokale Kjoakjen äwa de Welt. Un wie motten vestonen, doa sent nich bloos soone Sort von Kjoakjen aus onse ooda waut wie jlikjen doa bennen. Un dise universale Kjoakj, daut es voll von Kjoakjen, woone doa veschieden sent. Daut sent veschiedne Sorten, daut sent veschiedne Styles, oba daut sent aules soone, waut doa een Dinkj in common ooda een Dinkj äwareen haben. Dee jleewen, daut Jesus haft äare Sind wajchjewoschen. Dee jleewen, daut Jesus es aum Kjriez jestorwen, haft Sind betolt, es em Grauf jegonen, von doot oppjestonen, dee woat een Dach trigjkomen un wie woaren met am sennen. Daut es eene Grupp von Kjoakjen, woone doa lokal sent, oba daut heet eene universale Kjoakj. Nu, dise twee Gruppen, de lokale Kjoakj un de universale Kjoakj, dee kjenn wie eenjemol, wan wie von Eenichkjeit räden besondasch, dan moakt daut Senn, daut wie ons eenich wellen sennen en de lokale Kjoakj. Daut, kjeenem von ons es daut ondietlich. Wie kjennen bat doa komen, wua wie jleewen, daut wie kjennen ons en de lokale Kjoakj eenich sennen. Wie weeten daut en de Businesswelt, wan wie twee Oabeida haben, waut sikj emma jachten, dan woa wie boolt dän eenen aufschäpen, ooda wie woaren to dee sajen, daut dee sellen, woat junt eenich, right? Because dee moaken ons Business twei, wan twee Oabeida sikj bloos emma woaren fighten. Daut schauft nich, wie woaren dee nich loten. Un krakjt soo goot moakt daut Senn, daut wan wie en eene lokale Kjoakj toop sent, daut wie woaren aun Eenichkjeit schaufen, wan wie weeten goot, daut moakt Senn, daut wie nich kjennen wiedakomen, wan wie emma jäajen ons sent. Soo, bat soo wiet kjenn wie komen. Oba mie kjemt soo väa, daut wie kjennen, väle Menschen kjennen nich wieda kjikjen aus lokal, wan et kjemt om Eenichkjeit. Wie kjennen daut nich jleewen, daut doa eene universale Kjoakj rom dise Welt es, met woone du un ekj Breeda un Sestren sent, un wie kjennen Eenichkjeit haben. Besondasch, wan et soone Menschen sent, waut een bät aundre Dinja doonen, waut een bät aundasch jleewen aus waut ekj doo, dan kjenn wie nich met dee, dan kjenn wie nich Eenichkjeit äwen. Ekj vetald vondoag zemorjes met een Pastor von aundawäajes un wie kjanen ons nich sea goot, wie haben bie ons jeschräwen un een bät spazieet. Un waut wie haben bloos gaunz kort aunjefongen es fa ons to bäden. Ons Moot to moaken fa ons to bäden. Ekj hab dän Pastor kjeenmol perseenlich jetroffen, oba doa es eene Connection tweschen ons, waut ekj jleew, doa schauft. Un wie kjennen ons respakjten, oba wan wie kjlien bät aundasch denkjen, wie brucken nich to deeselwje Kjoakj jehieren, wie brucken nich deeselwje Denomination jehieren, oba wie kjennen toop en Jesus wausen. Un daut heet eene universale Kjoakj äwa de Welt. Ekj haud latste Wäakj eene Persoon, dee wull met mie spazieren. Un aus ekj en de Office nenkruach un dee mie aunfunk to vetalen, waut met sien Läwen oajch wia, un dee wull Help haben von mie, dan säd ekj: "Ekj mott die ieescht een Dinkj sajen", sajcht hee. Un ekj fruach: "Waut es daut?" Un dan sajcht hee: "Ekj kom Sindach zemorjes nich no june Kjoakj." Un dan säd ekj: "Okay, dan motst du hia rut", säd ekj, weetst du. Ekj säd to dän: "Soo, waut meenst du doamet, du kjemst Sindach zemorjes nich no onse Kjoakj?" Un dan sajcht hee: "Ekj feel mie soo, aus wan ekj von die Help well, dan mott ekj Sindach zemorjes no june Kjoakj komen." Un mie äwarauscht daut, wan ekj docht, wie wieren kjlieekja aus daut, oba wie jleewen werkjlich, daut wan wie nich to deeselwje lokale Kjoakj jehieren, dan kaust du nich miene Help aunnämen, ekj kaun nich diene Help aunnämen, wiels wie kjennen irjentwoo nich toop schaufen. Ekj säd to dise Persoon, daut haft nuscht to doonen met woo du aun Sindachsmorjes no de Kjoakj foascht ooda nich. Ekj un du kjennen Breeda sennen, wan Jesus die vejäft haft un Jesus mie vejäft haft. Wie sent Breeda en Jesus un wie kjennen ons halpen. Du kaust mie un ekj kaun die. Aus ekj daut säd, daut wia een kjlien bät aus eene framde Sproak, soont haud ekj bloos niemols jehieet. Dee säd: "Meenst du daut soo?" Ekj säd: "Jo, ekj wensch, june Kjoakj wudd wausen, ekj wensch, june Kjoakj wudd toonämen, ekj wensch, doa wudden väle Menschen no june Kjoakj komen un jie wudden de Welt endren fa Jesus. Mie bodat daut goanich, daut du aun Sindachsmorjes nich, ekj säd to dän soo dit, ekj wensch, du wurscht goanich no onse Kjoakj komen, wan du irjentwoo bloos kaust bäta wausen aus bie ons." Oba wan wie daut to Menschen vetalen, dan jleewen dee, kaun ekj Dietsch räden? Dan jleewen dee, wie sent heretics, dan jleewen dee, daut wie sent von Soton besäten. Because wie sent jewant, daut du motst hia hankomen, du motst soo jleewen aus waut ekj doo, du motst to miene lokale Kjoakj hieren, wan nich, dan es irjent waut sea oajch. Kaun ekj junt froagen, waut to doonen? Goot mol no Hus, ekj haud sult Papieren aun june Setten nenn met een Pen. Un dan schrieft du mol twee ooda dree Nomes nopp, ooda wan sest nich, bloos een Nomen von de Kjoakj en dise Omjäwunk, wua du wurscht jleichen, dee wudd jewaultich sea wausen en daut näakjste Joa. Woo väl Nomes wurscht du hanschriewen? Woo väl Kjoakjen wurscht du hanschriewen? Un du wenschst die gaunz oprechtich en dien Hoat, daut dee wudden jewaultich sea wausen en dise näakjste Tiet. Doa wudden väle Menschen tokomen, doa wudden väle Menschen sikj trajchtfinjen, un väle Menschen wudden Jesus finjen, un dise Kolonie wudd veendat woaren, wan daut dee Kjoakjen hia sent. Woo väl Nomes wurscht du hanschriewen, oprechtich tweschen die un Gott? Nu, ekj sie butajeweenlich dankboa, daut wan wie en onse Kjoakj räden von met aundre Kjoakjen to schaufen un von Eenichkjeit, wie kjennen vestonen, wie wudden daut jleichen to doonen. Oba ekj mott daut sajen, daut väle, väle, väle Menschen, fa dee es daut eene framde Sproak, wan wie dit vetalen. Dee jleewen, daut jeit nich, wan, woo de Welt jleew wie, daut ekj kaun met die toop schaufen, ooda jie kjennen met ons toop schaufen, wan Jesus daut jleewen un wie dit jleewen un wie haben dise Dinja, jie haben jane Dinja, daut jeit je nich mol. Nu, mie es daut interessaunt, daut wie soo daut denkjen doonen, wäajen aules, waut Gott jemoakt haft, daut schauft nich buta daut waut aundret om daut complementen. Hab jie aul jedocht? Von de Dinja, waut jie opp dise Welt seenen, jeft daut een Wuat, waut du kaust nich bloos äwaläwen, oba reproduzieren ooda mea jäwen, wan daut nich veschiedne Dinja sikj om sikj halpen doonen? Jie Farma weeten sea goot, daut wan jie wellen Aupelbeem plaunten, dan kjenn jie nich bloos eene Sort Aupelbeem plaunten, wan jie bloos eene Sort Aupelbeem haben, dee woaren kjeenmol soone Aupel brinjen aus dee sellen, wan jie nich woaren aundre Aupelbeem uk haben, soo daut de Biejen kjennen daut Stoff von eenen Boom no dän aundren brinjen, de Boom beblieejen. Jie waut opp Korn ackren un jie weeten goot, daut wan daut Korn nich beblieejen deit von aundret Stoff, waut daut jeft opp de Welt, dan woaren dee nich Oarn brinjen, because dee motten sikj om sikj complementen. Wist jie daut jlikj? Wie brucken twee veschiedne Dinja, om een Dinkj moaken schaufen. Wie weeten goot, woo de Welt dreien deit, daut wan een Tia deit Graus fräten un dan es een willet Tia un dee mott uk fräten un soo een Tia frat Graus un daut aundre Tia frat dit Tia opp un opp eenmol stoawen dee beide, dee gonen beide, dee stoawen nich, oba dee gonen doot un dan jeft daut doa Oost un dan von doa jeft daut Beem un dan kjennen dise niee Tieren wada fräten un daut es bloos een cycle, daut es een circle, waut doa bloos dreien deit un aules brukt aundre Dinja, waut doa veschieden sent, om äwaläwen. Hab jie mol jedocht? De eefache Fakt, daut du un ekj hia sent, daut brukt mol twee veschiedne Persoonen, waut de veschiedne Genders haben, jie horchen nich sea, waut ekj well sajen, nich? Kjenn jie de Mama un Papa gonen froagen, von wua jie komen. Dan, wie brucken twee veschiedne Menschen, om daut moaken schaufen, daut du hia best. Nu, Gott well daut soo, Gott deed daut soo. Wuarom? Gott selfst, horch mol no dit. Nu, wie weeten daut goot, wan wie en onse Business nenkjikjen doonen, daut een Business brukt dän aundren Business, aus kaun kjeen Business dreien. Wie sent kluak jenuach om daut weeten, daut wie brucken ons om sikj. Gott selfst entscheid sikj aus een Gott, waut aules jemoakt haft, un Gott, waut doa aules ut nuscht muak. Dee entscheid sikj, dise Welt to jewennen met ons Menschen toop. Gott haud sea goot kunt, hee haud Robots moaken, dee moaken fa am to läwen, opp een Enj, wua dee sikj dee aula metnämen, dan sent dee aula opp eene feine Städ. Oba Gott entscheed die un mie, aus Menschen, krakjt soo aus wie sent, to brucken, om ons komplimenten, un wie wudden Gott en ons haben, un Gott wudd ons brucken, un wie wudden sien Kjarpa heeten, un wie wudden de Welt met Jesus toop jewennen. Aules, waut Gott jemoakt haft, daut brukt sikj om sikj, om daut moaken schaufen. Oba doa es eene Grupp Menschen opp dise Welt, dee jleewen, dee brucken sikj nich om sikj. Un daut sent Kjoakjen, wan doa daut selwje Ziel bekjant to haben, dän selwjen Jesus sennen to deenen. Oba wie brucken ons nich. Wie, as a matter of fact, wie kjennen ons aun Sied schuwen, wie kjennen ons oppriemen. Ekj wudd nich jleichen, daut dee hia wieren, dee wudd nich jleichen, daut wie hia wieren. Wie kjennen selfst. Un ekj weet, daut es onjemaklich, waut ekj junt vetal, oba daut es soo sea, sea tus, daut wie jleewen, daut wie brucken nich aundre Kjoakjen, un aundre Kjoakjen brucken nich ons. Wie woaren ons selfst weeten, dee kjennen sikj weeten. Un soo es daut, woo wie Gott sien Kjennichrikj buen. Daut es eene framde Sproak, wan wie von Eenichkjeit tweschen veschiedne Kjoakjen ooda Denominations vetalen. Un wie haben eene Million Uasoaken, un nich bloos Uasoaken, oba wie jleewen emma, wie haben een Rajcht, om jäajen aundre Kjoakjen sennen. Wie haben eene sea kjliene Kjoakjen un wie jleichen dee nich sea, wäajen dee sellen groote Kjoakjen sennen. De kjliene Kjoakjen, dee kjennen 100 Prozent jäajen aul de Megachurches sennen un wie kjennen ons een Läwen lang fighten äwa daut eena saul jrata sennen, de aundra saul kjlanda sennen. Wie kjennen ons fighten äwa, aus wie Sindachsmorjes toopkomen ooda derch de Wäakj toopkomen. Un wie kjennen ons fighten wäajen en eene Kjoakj, doa haben dee eene Sort Musikj, un wan jane noch emol Jesankbieekja Leeda haben, dan woa wie nich to dee vetalen, un wan jane aundre Leeda haben ooda Videos en de Kjoakj haben, dan woa wie nich to dee vetalen. Eene Kjoakj woat nich to de aundre vetalen, wäajen eene brucken Drums un de aundre doonen nich. Eene brucken soone Sort Kjleeda un de aundre brucken soone Sort nich, hab wie nich. Un doa sent soo väl Uasoaken. Eene betolen dän Pastor, dee spoilen dän bloos, un de aundre, dee loten dän Pastor sien Jelt selfst vedeenen. Wie jleichen dee nich, wäajen dee sellen dän Pastor bäta bedeenen. Eene Kjoakj, dee bät en Tungen. Un daut woat ons sea onjemaklich un wie sajen, wie wellen nuscht met dit to doonen haben, wie wellen onbedinjt von Soton besäten sennen. Un de aundre, dee sent soo stell, dee hoolen äare Henj rauf un dee proowen nich too väl moven, waut daut Musikj aun es, un wie jleichen dee nich, wäajen dee sellen dolla moven. Eenje dee schrieen, eenje sent stell. Un wie kjennen ons nich vedroagen, wäajen wäa wie sent. Eenje von onse Kjoakjen, un dit es een grootet von dee, wie kjennen jewesse aundre Kjoakjen nich aunkjikjen, wäajen dee loten äare Frues nich leiden ooda räden. Un some aundre Kjoakjen, dee loten äare Frues aun Sindachsmorjes bie ons vetalen. Un wie sent doa doot jäajen, wäajen wie jleewen, daut saul niemols passieren. Un wie kjennen nich mea bejreessen, wie kjennen nich mea to dän vetalen, wäajen wie sent ons, daut schauft je nich. Eene Kjoakj brukt eene Äwasatunk, de aundre Kjoakj brukt eene aundre Bibeläwasatunk. Un soo lang aus du nich woascht de King James ooda dise Bibel ooda jane Bibel brucken, dan woa ekj nich mea to die vetalen, because daut es daut orrajchte Evangelium. Un wie haben Uasoaken, wuarom wie daut sajen. Wie jleewen bloos, daut wie sent rajcht un jie sent orrajcht. Jie jleewen, daut jie sent rajcht un wie sent orrajcht. Wie jleewen, daut wie brucken junt nich un jie brucken ons nich. Un soo lang aus wie nich woaren ons eenich woaren, daut wie ons 100 Prozent woaren eenich sennen, aus Noah siene Arche met 2 by 4 ooda 2 by 6 jebut haft, dan woa ekj die nich mea bejreessen. Du motst met mie stemmen. Un jie weeten goot, ekj doo daut nich äwadriewen. Jie weeten goot, daut doa sent eene Million Uasoaken, wuarom wie ons nich jleichen, wuarom wie ons nich aunnämen kjennen. Un to deeselwje Tiet, dan hab wie Breeda un Sestren aun de aundre Kaunt Welt, enne universale Kjoakj, daut sent onse Breeda un onse Sestren, dee fighten aule Dach fa Gloowen, dee fighten aule Dach toom Läwen bliewen. Because dee woaren dootjemoakt fa dän Gloowen. Wie haben Breeda un Sestren, dee Tiet, waut wie ons hia strieden äwa aul onse oschelje Dinja, hab wie Breeda un Sestren aun de aundre Kaunt Welt, waut doa unja de Ieed met een Kjoakj kjennen en äare Lajcha wäajen, aundasch dan moaken dee doot. Oba wie haben reasons, wie haben Uasoaken, wuarom wie nich sellen toop schaufen. Mie denkjt daut daut gaunz ieeschte Mol, ekj hab daut probably foaken vetalt, un ekj vejät, waut von de Jeschicht ekj junt vetalen wull, nich, oba daut gaunz ieeschte Mol, aus ekj mol enne Kjoakj wia, un daut wia een Leadership Retreat, wua ekj han fua. Un dee hauden met Fliet sikj veschiedne Rädnasch jeholt von aulawäajen opp de Welt. Un dee hauden rein gaunz met Fliet veschiedne Kjoakjen enjelot, veschiedne Sproaken enjelot, veschiedne Kjoakjen, veschiedne Raussen von Menschen, veschiedne Lenda von opp de Welt. Un sea met Fliet veschiedne Klieren von Menschen enjelot. Un dan noch sea, sea met Fliet veschiedne denominations von wua Kjoakjen komen enjelot. Un dan haud wie een Worship Team un ekj weet noch, ekj saut doa hinjen enne Benkj, ieescht wan ekj docht, soo, dit jeft dit nich. Daut doa veschiedne Klieren, Sproaken un Menschen opp een Stage wieren von veschiedne Kjoakjen un denominations un dee kunnen toop sinjen un harmonieen un ekj lieed een Dinkj, doa soo daut wie daut, krakjt waut Abi ieescht säd, daut jeft nuscht waut doa schmacka sitt aus Veschiedenheit un Eenichkjeit. De Welt weet daut, wie weeten daut, oba somehow enne Kjoakj, ooda besonda enne universale Kjoakj, wua wie veschiedne Kjoakjengruppen haben, doa woa wie daut sea, sea schwierich toostonen. Un ekj säd väajet Mol to junt, ekj säd väajet Mol to junt, Jesus gaunz von Aunfank aun haud hee dit deep en sien Hoat, daut hee wull eene Kjoakj moaken von veschiedne Menschen, waut sikj wudden eenich sennen. Un weet jie noch, waut Jesus sikj toop roopen deed, om eene Grupp moaken, om siene ieeschte Kjoakj enne Welt to schekjen? Dee neem sikj von jieda Hock een Schwien. Daut wieren soone Junges, waut doa hauptsächlich to nuscht to brucken wieren, dee jachten sikj bloos emma. Wie haben een Tekst en Lukas 9, Lukas 9, Varsch 46, doa hab wie een Tekst, wua de Jinja sikj jachten äwa wäa de jratste es un wäa de baste es. Un Jesus, dee nemt een kjlienet Kjint opp siene Schoot un sajcht hee, wan jie nich woaren, weet jie noch, waut hee sajcht? Dee wiest no daut Kjint un sajcht hee, wan jie nich woaren opphieren met junt groot oppstalen un emma jleewen, jie sent bäta aus de aundre, dan woa jie daut bloos nich moakjen, dan brukt hee een Baby ooda een Kjint toom Biespel un sajcht hee, wan jie nich woaren soo komen aus disa, jie haben junt ennewäajes nuscht vedeent. Dit Kjint haft sikj nuscht vedeent, oba dee kaun opp miene Schoot setten. Jie sent hia wäajen Jesus, nich wäajen junt. Nich wäajen jie junt daut vedeent haben. Right? Un soo, mie kjemt sikj daut soo väa, aus de Jinja, dee hauden een Dinkj met eemol to hoolen jekjräajen, daut aus eene lokale Grupp fungen dee sikj aun eenich to woaren. Un dee hauden een Checkmark jemoakt un jesajcht, aus wie 12 Junges, wie kjennen ons eenich sennen. Kjikj no, woo veschieden wie sent. Wie kjennen Eenichkjeit moaken schaufen. Oba daut es een Dinkj, waut dee noch nich jeseenen hauden, daut es de universale Grupp. De universale Grupp kunn dee noch schwoa to hoolen kjrieen, daut daut wudd schaufen. Uasoak, wuarom ekj daut weet, es wäajen de näakjste poa Varschen, waut wie haben, horch mol, waut daut sajcht. Dee haben sikj jrod jesträden, wäa de jratste es, un Jesus haft dee jesajcht, wäa de kjlanste es, wäa dän aundren deenen deit, daut es, waut werkjlich een Unjascheet moakt. Dan de näakjste poa Varschen, ekj well han, jie sellen dit met mie toop läsen, oba en Lukas Kapitel 9, Varsch 49, jrod fuaz, fuaz no daut. Daut hieet sikj meist aus Johanes, dee daut Jesus doa mank vetalt, dee daut interrupten. Wäajen Jesus haft jesajcht, kjikj mol, jie sellen junt om sikj bedeenen un eenich sennen. Un dan sajcht Johanes, dee dreit nu waut aundret, dan sajcht hee dit, dee sajcht, dan säd Johanes, Meista, wie sagen wäm en dienen Nomen Soton utdriewen? Ekj well han, jie sellen moakjen, waut Johanes hia deit, dee sajcht, wie. Wiels Jesus haft dee jrod jewäsen, woo daut saul luden mank an, dan sajcht hee, wie, aus eene lokale Grupp, wie deeden jrod wäm daut Mul toostoppen, wan dee wäm en dienen Nomen Soton utdriewen. Nu moakj, waut Johanes hia deit, dee sajcht, wie, eene kjliene Grupp, wie kjennen ons eenich woaren, lokal. Oba wie sagen wäm, waut doa ut ons Box rutstappen deed, ooda buta ons Box, ooda gaunz auleen wia, un wie säden, dee saul fuaz opphieren met waut dee deed. Hieet sikj bekaunt, nich? Wie sent rajcht, wie kjennen ons eenich woaren, oba jane doa, dee sent oajch. Un dan sajcht hee, un wie, wada, wie vebooden am daut. Wie säden, dee saul opphieren doamet. Un dan haft hee eene Uasoak, un dee haft de gaunz baste Uasoak, waut jie kjennen denkjen, toom dit sajen. Horcht waut Johanes sajcht, wuarom dee Jan haft daut Mul toojestoppt. Wiels waut? Eene sea feine Uasoak, nich? Dee sajcht, wiels hee nich eena von ons es. Daut es eene Uasoak, toom irjentwäm sajen, dee saul nich daut doonen. Dee denkjt nich soo aus wie doonen. Dee es nich eena von ons, dee es noch kjeenmol aun onse Kjoakj jekomen. Soo, dee wudd nich sellen daut doonen, waut dee saul. Dee wudd nich mol sellen fa Gott schaufen. Dee es hia nich mol von ons. Dee es nich aun dit Sied von de Lien. Un ekj jleich de Bibel, because doa sent de dunkle Sieden emma bie, waut doa aschilich sitt, oba dan komen de feine Sieden, wua Jesus en Bilt nenkjemt. Un dit es waut et sajcht, oba, un ekj jleich daut Wuat, because it's a contrast. Jesus kjemt doa, Jesus fangt aun to vetalen. Un wan Jesus aunfangt to vetalen, dan es et wichtich, daut wie horchen. Okay? Daut sajcht, oba Jesus säd to am: Vebeet am daut nich. En aundre Wieed, Jesus sajcht: Hieet mol opp met Boxen moaken, hieet mol opp met Lienen moaken en Saunt un seenen, waut wua jane kaun komen, wua jie kaun komen. Hieet opp doamet. Dan sajcht hee: Wiels, moakj jie daut? Hee haft uk eene Uasoak, wuarom hee daut sajcht. Un Jesus siene Uasoak es nich wäajen, dee haft nich soone Kjleeda aun aus du, ooda dee haft nich soone Musikj aus jie haben. Jesus sajcht sea kloa, wuarom dee saul dee daut nich vebeeden. Un dit wensch ekj, jie wudden junt somehow highlighten en june Bibel ooda irjentwua sea, sea, sea kloa moaken, waut Jesus siene Wieed sent, because hee sajcht, de Uasoak, wuarom jie dän nich sellen daut Mul toostoppen un dän loten schaufen, es wäajen, dee sajcht, es dit: Wiels wäa nich jäajen ons es, es opp onse Sied. Nu, waut Jesus hia Plautdietsch sajen deit, wan dee von dee, waut ons vetalen es, woone emma Kjoakj doa nich jäajen Jesus es, dee es met ons toop. Daut es krakjt endoont, woo veschieden dee daut deit aus du, daut es krakjt endoont, aus dee en dän Boxen enpaust, ooda aus dee nich deit, daut es krakjt endoont, aus dee dit deit ooda jant deit ooda daut deit. Wan dee von Jesus sien Bloot es rein jewoschen, dan es dee met ons toop, daut es krakjt endoont, woo aundasch ooda woo veschieden dee es. Dee es bloos eena von onse, because et sent onse Breeda un Sestren. Daut es waut Jesus sajcht. Hee sajcht: Vebeet dän daut nich, wiels wäa nich jäajen es, dee es opp onse Sied. Some aundre Evangelium, some aundre Junges schriewen daut soo dol, Jesus sajcht: Wäa nich met mie es, dee es jäajen mie. Un daut es sea, sea eefach. Doa sent nich eene Million Uasoaken, wuarom wie sellen aundre Menschen en aundre Kjoakjen daut Mul toostoppen, ooda sajen, wie kjennen nich met dee toop schaufen. Daut es bloos eene Uasoak, wan dee sent entwäda met ons ooda jäajen ons. Nich wäajen waut dee doonen ooda nich doonen, oba wäajen wäa dee sent, waut Jesus met dee jedonen haft, aus dee jewoschen sent ooda nich. Un daut es een Dinkj, waut wie meist nich kjennen aunnämen, wäajen daut wie nanen dee Heretics, waut see daut denkjen doonen. Kjeen Wunda, de Menschen wullen Jesus doot moaken. Kjeen Wunda, de Menschen wullen Jesus doa fuat haben, because dee wia soo väl aundasch, un see denkjen, wia soo väl aundasch. Eenjemol, wan see YouTube-Videos buten sent, ooda dee en de Welt nengonen, dan sent de Menschen, dee doonen, dee criticizen. Un mie lachat daut, because wie brucken nich Menschen, waut onse Bootschoften ooda onse Kjoakj criticizen, dee soo doonen, dee daut aul jenuach. Oba anyways, dan schriewen dee eenjemol een Stekj trigj een Comment, waut een Guy von Mexico City haud dan aunjeschräwen. Dee kunn nich Dietsch, dee wia gaunz Spaunisch. Dee kunn nich vestonen, waut wie säden hia, dee kunn aules nich vestonen. Dan haud hee doa aunjeschräwen, daut dise Kjoakj es von Soton. Un soo wieren fuaz een gaunz Häad aundre Menschen, waut uk von doa aum Eest wieren, dee hauden uk jekomen sennen. Some säden: Jo, ekj jleew daut, dee mott von Soton sennen. Un de aundre säden: No, dee mott von Gott sennen. Un streeden see, dee hauden eene lange Striedarie, doa een Comment no dän aundren. Oba dee kunnen aule nich vestonen, waut wie säden. Oba de Style, de Wajch von Dinja doonen, daut must onbedinjt von Soton sennen. Some säden wäajen de Style, some aundre säden wäajen dee sent nich von ons, dee sent nich von onse Grupp, soo dee kjennen nich von Gott sennen. Ekj sach nich daut soo, woo sitt ons? Doo wie krakjt soo daut? Mau woone Kjoakjen kjenn wie toop schaufen ooda kjenn wie nich, wäajen dee sent bloos aundasch? Daut es bloos because dee sent nich en ons Box benn. Ekj see some von de YouTube-Videos, wan ekj kjikj no de niee Worship Songs, waut doa rutkomen, un dee impacten de Welt, un dan sitst du doa hundade Testimonies aun. Von Menschen, woone doa, dee deelen bloos met, daut ekj wia bie mie suicide, dan horcht ekj daut Leet. Un Un Jesus neem mien Läwen. Dee neem mie äwa un ekj hab mie bekjieet. Daut es een aundra Guy, eene aundre Fru, dee schrift un dee sajcht daut. Un dee schriewen äare Testimonies, eena dän aundren, woo dee Jesus han aunjenomen, woo Jesus haft reinjewoschen un woo dee sent frie jeworden von Dinja. Un dan eemol es een Comment, nu aul dise feine Testimonies, dan comment doa eena un dan sajcht dee, un daut es een langa, soon fein oppjestalda, un doa sent aul dise Bibelvarsch mank, dan weetst du krakjt waut dee woat doonen. Dan fangt dee aun dän Style von Worship to attacking. Dan sajcht dee, daut kaun nich von Gott sennen, daut es von Soton, because dee doonen dit un daut un jant. Un dan sent doa eene gaunze Rieej von Comments, wua dee sajen, Menschen han sikj bekjieet. Kjenn jie junt väastalen, woo scheen sikj daut Musik to de Welt hieet, wan dee dise Comments läsen? Dee han jrods Jesus jefungen, nu es doa bloos een Boda, waut doa jäajen es, jäajen waut wie doonen. Un nu, wan wie han, daut dee sellen no onse Kjoakj komen, because dise Kjoakj es oajch. Kjenn jie seenen, waut doa passieet? Nu, ekj weet nich, waut dien Bloot moakt, Kjoakjen, oba ekj kaun daut nich vedroagen. Wan wie onse Styles, onse Wäaj von Dinja doonen, bloos met attacking un de Menschen doa veloaren loten gonen, bloos because wie sent aundasch aus jane. Ooda ekj kaun daut nich vedroagen, waut du deist, ooda du kaust nich vedroagen, waut wie doonen. Jesus sajcht, wäa nich jäajen es, dee es opp onse Sied. Un wua emma eene Grupp es, waut doa, dee wellen äare Kjoakj han un äare Grupp han, because jane, aule Kjoakjen sent oajch un wie sent de eensje rajchte, dan weetst du, waut dee woaren doonen. Right? Dan weetst du, waut dee woaren met die doonen ooda waut dee lieren doonen. Oba wan doa soone Gruppen sent, waut dee kjennen Eenichkjeit toop schaufen kjrieen un woo veschieden dee sent. Wan Hillsong, un some von junt bäkjen nu mea äwarauscht, veleicht wan jie sajen, dee mott wie nich horchen. Nu gonen aul dise Videos rom, daut, nä, dee Grupp mott wie nich horchen, wan dee han dit un dit un dit un daut es soo un soo un soo passieet. Wan Hillsong kaun met Casting Crowns toop schaufen, daut sent twee von de gaunz veschiedenste Theologien, waut opp dise Welt enne evangelische Kjoakjen jeft. Wan dee kjennen Tour moaken, soo aus de latste Joa deeden derch de Welt, un dee kjennen de Welt Eenichkjeit wiesen, dan kjenn wie daut uk. Mie es daut endoont, aus du dee Wajch von Musik west criticizen. Kjikj, waut dee doonen. Kjikj, waut dee oppjäwen, om Eenichkjeit schaufen un de Welt wiesen, daut Jesus sien Kjarpa es sikj eenich. Daut es eene Grupp von Menschen, waut doa, un dee von junt, waut de Jeschicht kjanen, jie woaren probably weeten, von waut ekj vetal, oba daut es eene Grupp von Menschen em Oosten, daut sent oostliche orthodoxe Kjoakjen. Wie, ooda de kautoolische Kjoakjen, wie han ons mol väle, väle Joaren trigj von de gaunz jespolt, wäajen some Oneenichkjeiten, onschulje Dinja, waut wie hauden. Wie spolten ons von dee, dee sent kjeenmol wiet en Wasten aunjekomen, wua wie sent, dee sent em Oosten jebläwen. Oba doa sent väle von dee, met eemol, dee han daut reine, woare Evangelium un dee han väl, väl von dee han daut Evangelium väl reina aus wie wastliche Christen eensmol han, because dee han de Theologie jehoolen. Un wada, wie motten doonen seenen, daut de Bibel es dee, waut ons no Jesus wiesen deit, un Jesus es de Woarheit. Un dee han dise Woarheit met eemol väl kloara. Oba dee han, daut sent kjlien bät stellre Gruppen, daut sent kjlien bät, woo mott ekj sajen, daut sent soone Gruppen, waut nich soo sea lud sent. Nu foaren onse Pentecostals un wada, some von junt, junt schaddat daut meist, because dit sent de Wille, waut dee emma brellen un aul dise Dinja doonen. Some von onse Pentecostals, dee doonen en Äthiopien doonen dee nu Mission, wua dise Oostorthodoxen wonen doonen. Un daut sent de veschiedenste Gruppen, waut et jeft. Eene stelle, eene lude, eene, waut sea kloare Theologie haft, eene aundre, waut meist bloos wilt sent un äare Jefeelungen nogonen. Nu sent dee Gruppen doa met eemol, un dise Grupp sajcht, hia han dän Wajch toom daut Evangelium enne Welt nenndroagen un wie han de Theologie. Un dise Grupp, dee aunerkjant met eemol, dee sajcht, wie han nich daut reine Evangelium, wie han een Wajch toom daut erkjlären, oba jie han de rajchte, nu schaufen dee toop. Un doa sent jewaultich sea, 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 sea väl Moslems, waut Jesus finjen. Wäajen twee Gruppen, waut doa nich sullen toop schaufen. Twee Gruppen, waut wie beid wudden jleichen doot to scheeten. Because dee sent aundasch aus wie. So what? Un wan daut irjentwaut jeft, Waut mie Moot moaken deit, es daut, wan wie woaren onse Unjascheeten raufschmieten un sajen, wie kjennen toop schaufen met ons aun sikj. Krakjt endoont von wua du kjemst, krakjt endoont, wan Jesus die haft jewoschen, Jesus mie jewoschen haft, dan kjenn wie daut moaken schaufen. Nu, prooft dit, wan jie Proof wellen haben. Got mol en YouTube, dan doot mol eent een famous Prädja, krakjt endoont wäm jie wellen. Doa nenschriewen, dan schrieft doa hinjen een F hinjaraun. Eent von de gaunz ieeschte Dinja, waut junt woaren fa Options jäwen, waut selfst doa utschriewen fa junt. Daut woat sajen, this and this guy, daut es een false prophet, ooda een false teacher, een false whatever. Because wie kjanen ons fa waut wie jäajen sent. Kjoakjen, de evangelische Kjoakjen, dee kjanen sikj vondoag fa wua dee jäajen sent, oba nich wua dee fa sent. Un daut mott endren. Saj mol to dien Noba, daut mott endren. Daut mott endren. Daut mott endren, because daut es nich Harmonie. De Welt spieet daut, de Welt sitt daut. Oba wie wellen de Welt Jesus brinjen, dan woa wie een eenen Kjarpa motten brinjen. Ekj kjenn sea, sea väl veschiedne Kjoakjen jeprädicht en mien Läwen. Ekj hab apostolische un Pentecostal un Baptist Kjoakjen un dan noch soo sea väl veschiedne aundre denominations jeprädicht. Un ekj bruck nich aule Sorten doa to äare Vesaumlunk. Wan dee mie enloden en äare Kjoakjen to prädjen, ekj bruck nich sajen, june Pastors sajen dit to junt, jie sellen niemols jleewen. Wie haben jenuach Dinja, wua wie ons eenich kjennen sennen, wuarom kjenn wie ons doa nich Moot moaken un wausen? Ekj bruck nich von de Oneenichkjeit räden, von de Dinja, wua wie jäajen sent, dee jäajen sent. To waut? Wie haben ons mol aunfangen kjanen to lieren, fa waut wie fa sent, daut wie kjennen aunfangen toop to schaufen. Oba dan woaren de aundre Dinja ons Sied faulen. Mie haft een Varsch met junt, ooda een Tekst met junt to läsen, ea wie daut schluten doonen. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden no dit horchen. Dit es onse Tookunft. Dit es lang nodäm daut de Kjoakj hia opp dise Welt foadich haft. Dit es lang nodäm waut wie foadich haben met ons met aundre Kjoakjen jagen. Dit es lang nodäm daut aul dit hia aunjeit. Johanes sitt dän Himmel, Johanes sitt onse Tookunft. Un hee sajcht, doa sitt en Openboarunk 7, Varsch 9, dee sajcht, aus dit äwa wia, sach ekj, un ekj well han, jie sellen moakjen, waut Johanes em Himmel sach. Dee sajcht, ekj sach von aule, saj mol met mie toop, aule. Ekj sach von aule Raussen, Velkja, Sproaken un Menschen. Nu moakj jie, waut dee sajcht? Nich von some, nich von 10, dee sajcht von aule. Okay? Raussen, Velkja, Sproaken un Menschen. Eene, saj mol met mie toop, eene. Dee sajcht nich 10 ooda 100 ooda dree Gruppen. Dee sajcht, von aul dise Menschen sajcht dee eene Häad, dee kjeena talen kunn. Some Menschen sajen, doa woaren sea weinich Menschen em Himmel sennen, wiels de schmaule Wajch es soo schmaul un daut es waut aundret, waut Jesus doa meent, oba doa woaren väle Menschen em Himmel sennen. Un doa woaren väle von de Menschen em Himmel sennen, waut du jleefst, dee sellen nich bennen sennen. Un dee sent von aule Sproaken, Raussen un Velkja un aules. Okay, nich bloos von eene ooda von twee Kjoakjen. Un Johanes sajcht, daut dee sajcht von aule eent. Von aule bloos eene Grupp. Okay? Nu kaust du die väastalen, waut dee em Himmel doonen? Denkj doa mol aun. Un en soon Himmel, wua wie nich bennen sent, wua dee soo woaren doonen aus waut wie hia opp de Welt doonen, nich? Sikj om sikj. Right? Nu läs daut äwaje Poat von dän Varsch. Dee sajcht, ver däm Troon bie daut Laum en witte Kjleeda stonen. Daut es waut Johanes sajcht. Dee sajcht, von aule Raussen, Sproaken, da, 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 eene Häad, dee kjeena talen kunn, ver däm Troon bie daut Laum en witte Kjleeda stonen. Daut es bloos een Bewies, daut Jesus haft met äa Bloot jewoschen. Met sien Bloot an aula jewoschen. Daut sajcht nich, some wieren jewoschen, dee wieren aula. Ne Häad, daut es bloos een Bilt toom sajen, daut dee wieren aula jewoschen. Dee wieren aula frie von Sind. Dee hauden Palmast en äare Henj, dan sajcht daut, un dee schrieen met lude Stemm: "Onse Radunk kjemt von onsen Gott, dee opp dän Troon sett, un von daut Laum." Okay? Hia met eemol, Hia met eemol sent aul dise Sorten von Menschen. Aul dise Raussen, aul dise Häaden, bloos en eene groote Häad. Un dee doonen nich om sikj stonen un sikj judgen. Dee doonen nich om sikj stonen un sajen, von waut fa eene Kjoakj best du? Ooda derch wäm hast du die mol bekjieet? Ooda waut fa eene Äwasatunk bruckst du, om die bekjieren? Soo, du sust niemols hia sennen un du sust, un ekj kaun hia sennen, because dee Prädja haft mie jeholpen. Weetst waut dee hia doonen? Dee sent aula reinjewoschen von Jesus sien Bloot. Un dee stonen ver daut Laum, ver dän Troon. Un dee lowen un dee priesen Gott, because waut dee han, han dee sikj nich vedeent. Un du un ekj han ons uk nich vedeent, waut wie han. Un de aundre Kjoakjen, waut rom ons sent, dee han sikj daut uk nich vedeent. Oba dit es onse Tookunft. Un ekj sie dankboa doafäa, because dise Dinja fangen aun to schaufen, dise Dinja fangen aun to dreien. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen vondoag. Un hat nich Angst fa june Henj opphäwen. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden twee Henj opphäwen, wan jie twee frie han. Wan jie een Baby opp june Schoot han, ooda june Fru, to sea jleichen, daut jie dee nich kjennen loos, dan bruck jie nich, oba häft twee Henj opp. Un wie wellen Jesus danken. Jesus, ekj dank die vondoag. Ekj dank die vondoag fa dise Grupp hia. Ekj dank die fa Eenichkjeit en onse Medd. Ekj dank die fa Eenichkjeit, waut du jeschaufen hast derch dien Bloot. Ekj dank die fa aundre Kjoakjen, waut hia vondoag rom sent un woone doa die prädjen doonen un woone doa die aunjenomen han un woone doa weeten, dee sent von dien Bloot reinjewoschen. Ekj dank die fa dee, waut doa väl aundasch sent aus waut wie sent. Oba ekj dank die besonda fa dee, waut doa daut gaunz jewess weeten, daut du best äa Rada. Un wie bäden vondoag, daut du an butajeweenlich säajnen woascht. Wie weeten, wan see woaren jewennen, dan woa wie jewennen. Wan see woaren Menschen kjrieen, dan kjricht dien Kjennichrikj Menschen un du jewenst. Un ekj bäd, daut du daut woascht en ons deep benn schriewen. Ekj dank die, Jesus, daut dise Eenichkjeit haft die dien Läwen jekost. Du hast doafäa betolt met dien Kjarpa un dien Bloot. Daut haud wie niemols selfst kunt doonen. Un ekj dank die fa de Erwakjunk, waut du woascht en dise Kolonien, en de Kolonien von onse Welt brinjen, en onse Städen, wua wie aus Kjoakjen, aus Jlieda, oba dan uk aus veschiedne lokale Kjoakjen ons woaren aunfangen to respekten fa wäa wie sent un fa waut du en ons jedonen hast. Ekj dank die fa waut du woascht doonen en de näakjste Joaren, wäajen daut wie woaren ons eenich sennen met aundre Menschen, waut doa aundasch denkjen aus wie. Wie bäden een Säajen äwa an. Un wie danken die besonda, wan wie seenen, waut en onse Tookunft kjemt, daut wie met aul dise Menschen, groot un kjlien un witt un schwoat un waut fa emma Sproak wie sent, waut fa emma denomination wie komen, daut wie woaren ver dien Troon kjennen sennen un wie woaren velenjd daut Riefa gonen met Menschen, waut wie niemols jedocht hauden, un wie woaren toop spazieren un Jemeenschoft han. Un ekj dank die, daut du en onse Hoaten aunfangst. Ekj dank die fa de Erwakjunk, waut du woascht brinjen. Ekj low die un ekj pries die fa wäa du best, en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.